Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hurmatlı cemaat, inşallah saparыңар байсалды болсын. Жашоодогу эң ыйык сапар бул умра жана ажы сапары. Бүгүн биз жамаатыбыз менен Мадина Мунавварадан кереметтүү Меккени көздөй жол алдык. Мекке менен Мадинанын аралыгы 460 чакырым. О Кудайыма шүгүр, могу биз бараткан жолду ошо Тарикul Hicra, пайгамбар хижрат кылган Меккеден Мадинага көчкөн жол деп аталат. Урматтуу мусулман бир тууганым, бул жолду пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын сүннөтү талбия айтып баруу. Талбияга токтолуудан мурда Сахих Бухариде жана Сахих Муслимде келген сахих хадис, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам өзүнүн бир топ аскерлерин Нажд, Йемен тарапка жөнөтөт. Күндөрдүн биринде Нажд тарапка жөнөтүлгөн bir top asker erте менен bir tutkunda alıp gelip Madina Munavvarada Peygamber Aleyhisselam meçitindeki sutumdardın birösünde baylap koyuyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem erte menen namazga kelgende birinci surosu uşul ele. Bul tutkunun tamak aşın, azık tülügün karadыңар mı? Tamak berdiңер mi deydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem özünün үйünden tamak aşınap gelip tutkunun kursağın toygozup ağa mınday deydi. Sahabalarga kayırılıp siler tutkun kılıp bul meçittin sutumuna baylap koygun kim ekenini bilesiңер mi deydi. Sahabalar çok degende Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bul Yamama ceriden Bani Hanifa urusunun ulusu jetekçisi sultanı olgun Sumame İbni Usal deydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem al tutkunga karap mınday deydi. Emne deysiniz? Emmi mundan biya kanday bolot degende suroo bergen kezde al Bani Hanifa urusunun jetekçisi, ey Muhammed, eğer meni öldürsen menin kanım arzan kan emes. Menin kanım üçün köptegen kan tökülöt. Menin öçümdü aluvçular köp degendey жооп берет. Eğer meni boşatıp jibersen, jönököy adamды boşatpойсун, жакшылыгыңа жакшылык да кайтат. Eğer meni boşatуу üçün kun talap kılsan, fidya talap kıla turgan bolsoң, kaaлаган байлыгыңды сурагын, kaalagaныңча biz baylık malı mülk bereli deydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem al günü jön koydu. Bir günden keyin kayra kelip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ekinci jolu suraydı. Ya Sumama, emne degen pikirge keldim. Men bayağı ele pikirdemin. Eğer meni öldürsen menin kanım jönököy kan emes, öçüm alınat. Eğer mal desen kaalagan tilegeningdi aytkın, malı mülk bereli. Eğer jön boşotsoň, jakşılыгыңа jakşılık kaytat deydi. Üçüncü gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kelip Sumama emne deysin dese bayağı ele jooptomun, bayağı pikirdemin deydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabalarga Sumama'nı boşatıp jibergile ketsin deydi, al erkin deydi. Tutkunduktan boşatkıla deydi. Sumama'nı baylanıp turgan jerden boşatkandan keyin oşo Madinadagı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'din Masjid Nabawinin bir chetinde turgan kuduktun janına kelip bir kurma darağın artına kelip daarat alıp gusul kılıp tazalanıp juunup kelet dagın Peygamberin janına kelip Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enneke abduhu ve rasuluh. Güvölük berem Allah jalgız, jana güvölük berem Allah Taala'nın kulu, jana sen elçisin dep İslam dinini kabul alat. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 3 günden beri fikir suraganda İslamды kabul albastan bugün seni boşatganda öz erkiň menen kelip İslamды kabul alууң emne degende, ya Rasulallah, men tutkunda turup majbur bolup korkkonudan ölümden korkup İslam'dı kabul aldı degen sözgö kalbayın dep erkindik bolgon kezde senin tutkunga bolgon mamileňdi, adep ahlakыңды jana meni tutkun eň birinci suroğuň tamak aş berdiňmi dep öz koluň menen menin kursagymdy toygozup menin tamak aşymdy suraganыңды jana çoçum bolsa da tutkunga bolgon mamileňdi körgönden keyin senin hak peygamber ekeningdi kabul aldın. Jana ey Muhammed aleyhisselam, ya Rasulallah, men Madinaga kelbesden murda men üçün eň jek görülgen şahar Madina şahar ele. Men üçün eň süýüktүү şahar boldu bugünden başlap. Men üçün jer betinde eň jek görgen, jaman görgen adam sen eleň. Bugünden başlap men üçün sen eň süýüktүү adamsın. Jana senin diniň, sen alıp kelgen din men üçün eň jaman görülgen din bolsa, bugünden başlap menin eň süýüktүү dinim bolat. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ga mınday dedi, ya Rasulallah, men İslamga çeyinki jahiliyet doğrundağı umrаны atkaruu saparına jönögönde men tutkunga düşüp kaldım. Maga emi siz İslam dininde
umra kандай bolot, ошону үйрөтсөңүz дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мына биз умрага бараткандай, умранын эң биринчи шарты ихрам, ниет кылып ихрам кийүү, андан кийин Байтуллага барып 7 жолу таваф кылуу, Сафа менен Марван арасында 7 жолу ас-саи жүрүү. Ошондой эле умрага, ажыга барган негизги ажылардын, умрачылардын талбиясы Ибрахим пайгамбардын чакырыгына жооп берүү. Лаббейк Аллахумма лаббейк, лаббейк ла шарика лака лаббейк, иннал хамда ван ни'мата лака вал мулк ла шарика лак. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Сумама ибн Усал Бани Ханифа урусудан, Ямамадан келген, ушул туткунга исламды кабыл алгандан кийин эң биринчи жолу талбияны үйрөтөт. Ушул жолдо, биз бара жаткан ушул жолдо, балким ислам тарыхында эң биринчи жария мушриктерден, кафырлардан коркпостон ачык айкын талбия айткан ушул Сумама ибн Усал радияллаху таала анху. Ал киши ушундай талбия айтып барат. Лаббейк Аллахумма лаббейк, лаббейк ла шарика лака лаббейк, иннал хамда ван ни'мата лака вал мулк لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك Sumama ibn Usal radıyallahu ta'ala anhu Mekke'ge talbiyаны айтып кирген кезде Mekke'de müşrikler, Paygambardın din düşmanları bardығы kelip bunu ortaga alıp topostop urup başlaşat. Bir aksakal kelip toktogula. Bilbeysiңер bü. Bul Yamamadan, Najdan kelgen uruu başçı. Eger buga jamandyk kılıp öldürüp koysoңор, bizge kele turgan buğday arpalar, azık tülük kelbey kalat. Buga ayar mamile kılgıla degende kıykırganda taanıp kalışıp janagı urganını toktotuşat. Birok Sumama ibn Usal turup kayra Labbeyk Allahumma labbeyk, labbeyk la şerike leke labbeyk, innel hamda ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek. Talbiyan aytattağın, ey Mekke eli, Mekkelikler, uğup koygula. Bugünden başlap, men umrаны atkarıp kaytı bargandan keyin, silerge bizden kele turgan bir danadan arpa buday kelbeyt. Azık tülük bugünden başlap silerge jönötülbeyt. Biz taraftan ötülbeyt dep kelip bul Yamama Naş taraftan Bani Hanifa urusunun jetekçisi Sumama ibn Usal İslam tarihinde müşriklerge karşı birinci yolu ekonomikalık kısım azık tülük jönötpöstön janagындай bugünkü gün menen ekonomikalık blokada deyizbi je bolbosam sanksiyalı deyizbi oşol Mekkeliklerge bir kança vakt jönötpey koydu. Tez arada undun, nandın, başka nersenin dandın baası kötörülüp Mekkelikler öte kıynalat. Sumama al sözünde uşunday degende. Silerge biz taraftan bir dana danda kelbeyt Muhammed Aleyhisselam'dın artınan siler elçimeyince jana Muhammed Aleyhisselam'a düşmandıgыңарды toktotmayınca dep. Mekkelikler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ga kat yazıp Mekke'deki oğur ahval jönündө jana açkalık, kurgakçılık bolgon jönündө yazıp Peygamber'dan Sumamaga aytkın bizge azık tülük jolun açsın degenden keyin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve ma arsalnaka illa rahmeten lil alamin. Ey Muhammed seni alamga rahmat üçün jönöttük deydi Allah Teala. Rahmat üçün, meyrimdүүлük üçün jönötülgen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Sumamaga buyruk beret, haber jönötöt. Sumama ibn Usal oşol günden başlap kayra Mekke'ge kele turgan azık tülük joldorini açat. Oşol günden başlap kayra bolot. Aytayın degen masele urmatı Müslüman bir tugan togo ter jeri bugün mına bizdin cemaatımız oşo jer betinde İslam tarihinde en birinci talbiyanı jariya kılıp aytkan Peygamber үйrötken talbiyanı aytıp biz de Mekke'ni közдөй baratabız. Jaratkan Allah Tebaraka ve Teala bizdi uğup jatkan Mekkendeşlerimizge jana uşul жерге umraga, acıga kelsem dep niyet kılıp koygan har bir insandardın niyetlerini Allah Teala kabul kılsın. Keremetü Mekke'ye kelip hac amaldарын jana umra amaldарын atkarıp jana Madina Munawwarada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem meçitinde namaz okup Uhud'tu, Kuba'nı uşul yerlerde jana Cennet-ül Bakî'ni ziyaret kılıp Allah Teala barına nasip etsin. Jaratkan Allah Tebaraka ve Teala barыңарды uğuçu benderine kılsın. Ukkan ayat, hadiske amal kılın nasip etsin. Jana bir jol talbiye aytabız.
لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد إن الحمد والنعمة والنعمة لك والملك لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد إن الحمد والنعمة والنعمة لك والملك لك والملك لا شريك لك. لا شريك لك. Жаратқан Аллах табарак ва таала бизди угуп жаткан ар бир мусулман бир туугандарыбызга ушул талбияны айтып ажыга умрага келүүнү Аллах насип кылсын.